Iga aasta on olnud keeruline valida mehele kingitust. Ma annan teile paar head vihjet, mida see aasta mehele kinkida. Kindlasti on väga hea klassikaline jõulukingitus päevasärk, mis igale mehele ära kulub ja mida on erinevate tegumoodidega, erinevates värvides, lõigetega. Nii et ma usun, iga üks leiab endale täpselt sobiva. Kui mehel on olemas juba särk ja särki tal enam kinkida ei saa, siis alati on võimalik valida sinna juurde erinevaid huvitavaid aksessuaare, nagu näiteks mansetinööbid, mida on olemas eriti suures valikus, värvikammas ja tegumoes. Mehe tervis on väga oluline. Sellest tulenevalt peab mehe kael olema soojas ja pea olema samuti soojas. Siit ka väga praktiline kingisoovitus. Korralik sall või korralik müts. Kuna kindad on sellised asjad, mis kipuvad üsna hõlpsest ära kaduma, siis mees kindlasti väga rõõmustab ka selle üle, kui ta leiab jõuluvana kingikotist uue paari kindaid. Väga huvitav kinnas on ka selline kinnas, millel on näpu otsades selline materjal, millega saab väga lihtsalt kasutada puutetundliku ekraani. Kui mehele meeldib veini nautida, siis on väga hea kingi ideeks veiniklaaste komplekt, kuhu juurde kuulub ka dekanter. Selline lahedat disainiga klaasid ja dekanter on riidelilt kinke komplektina kohe ilusti pakkuda. Jadupärast on mõistlik vahetada iga 2-3 aasta tagant patja. Ja mees ei kipu seda tegema. Seega ma usun, et mees oleks kindlasti väga õnnelik ühe pehme ja laheda padja üle.